Пӗрремӗш ҫурхи куна Шупашкарти тӑватӑ ача садне ҫӳрекенсем ырӑ ӗҫпе пуҫлас терӗҫ. Вӗсем хӑйсен аллисемпе хӗвелсем ӑсталарӗҫ, иртен-ҫӳрене парнелерӗҫ. Акцие ирттерме ҫанталӑкӗ те меллӗ пулчӗ, иртенпе хӗвел пӑхрӗ. Ачасене воспитательсем пӗчӗк уяв туса пачӗҫ, сӑвӑсем шӑрантарчӗҫ, тупмалли юмахсем юптарчӗҫ. Йӑлтах хӗвел ҫинчен. Ун хыҫҫӑн пурте пӗрле хутран хӗвелсем ӑсталарӗҫ, сӑрласа илемлетрӗҫ. Кашнин хӑйне евӗрлӗ пулса тухрӗ. Паян 24-мӗш ача сачӗпе юнашар иртсе ҫӳрекенсене уйрӑмах кӑмӑллӑ пулчӗ. Ачасем вӗсене сап-сарӑ хӗвелсем парнелерӗҫ. Теттене йышӑнакансем ырӑ сӑмахсем каласа тав турӗҫ. Паян ӗнтӗ пӗрремӗш ҫурхи кун. Ҫавӑнпа та эпир паян хамӑрӑн ача садӗнче ҫак социаллӑ акцие ирттерме шутларӑмӑр. Ку социаллӑ акцин ячӗ «Хӗвел аллӑмра» ятлӑ. Ку акци ӗнтӗ ачасене ӑшӑ, ҫут ҫанталӑка юратма пулӑшать. Хӗвел ӗнтӗ вӑл ӑшӑ, пӗтӗм ырри, ҫавӑнпа та эпир ачасене, ҫынсене кама куратпӑр ӗнтӗ, пурне те ҫак ӑшша парнелесшӗн хамӑртан.